Abarundi barayamaze bati iyija kurisha ihera ku nama. Tugiye mu vyo gukina umupira w'amaguru, abakinyi benshi b'ibihangange tubona uno munsi n'abandi twagiye turabona tubikurikiraniye hafi, dusanga bahereye hasi bakina agapira ko mw'ibarabara kamwe ngaha mu Burundi dukunda kwita ikibangano, ariko bagashika ku rwego rwo hejuru. Nile Sport TV yari yagendeye abana bo mu ntara ya Makamba bakinira kenshi na kenshi ku kibuga ca kera, aho twasanze umugwi wa Gitwa A ugomba wambikane na Gitwa B. Rwari urukino rubereye ijisho, aho wabona ko ari abana bakinana ubuhinga budasanzwe, bakurikiraniwe hafi boshobora kuvamwo abakinyi bakomeye cane. Darison Niyonyishu yaganiriye na Nile Sport TV, yaratubwiye icifuzo cabo. Nifuza nko kuba nka Ndayishimiye Yusufu Nyange, niho nifuza kuba mbere nkanamurusha mu rukino rw'umupira w'amaguru. Iburaya mugwi nifuza gukinira Real Madrid, nkakina ku biharuro 7, ndetse nkanasumba na Vinicius. Kugira ndabishikeko, nifuza ko baba abantu bofasha mu mugongo bakanterera, nanje nkagira ishaka, nkashiramo inguvu zo gukina kugira nanje ntere imbere. Académie ndayifise ikina quatrième, bayita Youth for Peace yo ngaho i Makamba, niyo nsanzwe nkinamo, nkina quatrième. Uwudukurikiranira hafi bamwita Christophe, amenyereza umugwi w'abakobwa wa Aigle Noir Women's. Ico tumusaba nuko yoza aratwitaho tugira ama entraînement meza kugira ngo bo duhuye tuzoshobore gukina n'abantu bo mu zindi ntara baza kuturorera, kugira tugaragaze impano batubone, baze baradutwara mu migwi y'iwabo. Umugwi nifuza gucamwo ni umugwi wa Aigle Noir Fighters. Nifuza gukinamo nk'imyaka nk'ibiri kugira ndametirije, ndoce naje ntera nja mu Bufaransa, mvuye mu Bufaransa nca nja muri Espagne, kugira ngo naje nzokine ntere imbere, kugira Abarundi naje bazoravuga ati gani wa mukinyi w'Umunyamakamba avuka muri Gitwa A yateye imbere aciye mu mugwi wa Youth for Peace, yaramuwe n'umugwi wa Aigle Noir Fighters. Ikindi kidasanzwe twovuga kuri abo bana nuko bafise n'iyerekwa ridasanzwe impande y'impano basanzwe bafise. Tubabajije uwuja gutsinda hagati ya Aigle Noir na Vital'O, batubwiye ko haza gutsinda Aigle Noir ibitsindo 2-1, kandi vyagenze gutyo nyene. Umugwi noha amahirwe ni Aigle Noir Fighters, kuko uravye inkino bamaze gukina bakira iyindi migwi kuri Nkurunziza Complex Stadium, nta rukino na rumwe baratakarizaho. Abafana ba Aigle Noir ni mureme, uno munsi iratsinda Vital'O nk'amagori nka 2-1. Umufana ni nk'umukinyi wa 12 mu rukino. Umufana aratuma aratera inguvu umukinyi, uko umukinyi bamuha courage niko umukinyi yumvamwo inguvu zo gukina cane. Abafise ama académies basabwa kubakurikiranira hafi kugira ngo ejo canke hirya y'ejo Uburundi buronke abakinyi b'ibihangange bashobora kubuhagararira neza mu nkino mpuzamakungu.